katuro, tukayo, anat makunam det ibagbagada nga, kuripot tayo kano nga Ilocano. Kayong mga Ilocano, kuripot, ha ha ha. Hoy! For your information, excuse me with feelings and emotion. Ay, dokas ti nga agdudukot na kukunak nga talagan. Hang ko amo ti pagal-alaak iti danom. Takas tapay ti ibagbagam nga kuripot ti Ilocano ko naman. Ay, itukol ko kinyam ato 16 liters nga water jug ko. Kuna maninayin. Ay, nakadayo ti naggagapok nga kumkuman tanog sa do tata ibagam nga kuripot ti Ilocano Tagalog nga nakabangbang sit iti payud na isulsul ko tabot ti kimo mo dayto nga rabong tanom mabudbudwanen kuna maninayin pagdudugotam ti Ilocano kuna manayin at dati nagsirok tatati kwa kabayugan ta dati nakitak nga rabong nga ibagbagada nga ti Ilocano ka agtatakaw ti rabong ay hoy pupuon ti rabong. Dumawat ak ti rabong yaw. Kita nyo, kita nga rabong ay. Kadagiti, bagbagana nga, kwa. Sika nga mga ibagbaga nga, kuripot ti Ilocano. Umay kadtoy, baryume. Kuna manin, hanlang nga rabong ti sulsul ko tabot ti kim mo. Kuna manin, pati atoy, ama matay na tangtang ka na nga datoy. Ilitsyon ko tayo tabot ti kim mo. Ingara tayo tingiwa mo. Kuna maninay. Pagdudukot ang Ilocano, ibagbagam nga kuripot ti Ilocano ha. Nakadato ti rabong pa dito dagdagalata na yung sulsul ko tapos tikim mo kuna man dagdagalata ito lumabikrat kuna man ken kan sa ipaliwanag ko lang ha ipaliwanag ko kanya no apay nga kuripot ti Ilocano ko nam ha ngamen hang mga kuripot ti Ilocano ha agtip-tipid lang tangamen hanga kasla kanya yung Tagalogan dita ka kunam lano kakalalaingan iti Ilocano masinop sa pera ha iti Ilocano no inyalaing ajay masapol may isulain tiga gatangan me ti Ilocano no inyalang ajay needs me isulain tiga gatangan me kinyayo nga me gasto dito tapos into na ang kwartada ko umutang da iti Ilocano tura nga pinuutangan di Ilocano ko ibaga daga ne kuripot handa kay nga men nga pada nga Tagalog nga nakato kundi iPhone hulugan gaya nay awanay kundi kutse nga katagalogat nay hulugan gayam imbagpay tayo cellphone may nga dipindot takas imbagpay jay karisom may kadanong may takas una maninan makadilaw ka ti Ilocano mapangkatit talaga ay ukisang ka nga si Bibiak